ថ្មីថ្មីនឹងចេះតែលឺចេះចោះតែថ្មីມັນខ្លាចមនុស្សនិយាយប៉ិនចេះគិតគាត់ចេះថាចែករំលែកអាគំនិតបាបបាបហ្នឹងគំនិតអត់ល្អតនេតនេចេះតែនិយាយទៅថ្មីខ្លាចញាតិញោមបាបទេតកតងនឹងព្រះអង្គទុំផ្សាយមិនស្អាតមិនចាំថ្ងៃថាគុំគុំអាហ្នឹងអាហ្នឹងវាលឺយូរប៉ិនហ្នឹងអាហ្នឹងក៏អញ្ចឹងហើយថាអាត្មាហ្នឹងមកជ្រកកោននៅសយ៉ាផ្ទះគេអីចឹងមិនមែនវត្តមិនមែនអីចឹងណាចាំអាត្មាអឺឮវាមិនជាអីទេប៉ិនខិនថាជាគិតថានិយាយឲ្យដឹងទៅកុំឲ្យវាបាបច្រើនពេកហ្នឹងហើយជម្រាបថាវត្តសមណគោតមារាមហ្នឹងបានច្បាប់តាំងពីមុនអាត្មាមកម៉េះហ្នឹងបានច្បាប់នោះចុះលេខចុះអីគឺនោះសញ្ញាបត្រវត្តវត្តត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងអាត្មាបង្កើតផេកវត្តហ្នឹងហ្មងទៅហ្នឹងហើយនៅស្រុកនេះមិនមែនចេះតែកិច្ចនៅកើតណាហ្នឹងហើយអត់ដឹងតនេចេះតែនិយាយទៅអាត្មាចេះគិតថាវាអត់ប៉ះពាល់អីដល់អាត្មាទេប៉ុន្តែកណ្ណាចៃរំលែកអញ្ចឹងទៅគាត់ចេះតែនិយាយខុសទៅវាបង្កើតតែបាបនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងហ្នឹងយើងមានកលែងមានខាផាកមានអីទាំងអស់console គេមកផលិតទាំងអស់ហ្នឹងដល់ត្រូវមានខាផាកទ្វាក៏ត្រូវមានកលែងប្រគុណសម្រាប់អ្នកជំងឺហ្នឹងបីធ្វើទាំងអស់តាហ្នឹងធ្វើថ្មីទាំងអស់ហ្នឹងហើយអីអត់មានប្រឡោកប្រឡាក់អីទេម្ចាស់ផ្ទះគាត់ចេញយូរហើយនៅកលែងនេះនៅតែអាត្មាហ្នឹងហ្នឹងហើយបាទតែបញ្ហាធំហ្នឹងគឺថាជួនកាលកំណត់ល្អរបស់យើងញាតិញោមក៏អត់សូវយល់ថាវាមិនមែនជាវត្តហ្នឹងដោយសារភ្ជុំបិណ្ឌក៏មិនធ្វើស្អីក៏មិនធ្វើអីចឹងណាចឹងបានអាត្មាវាចេះតែចង់កែប្រែកំណត់គាត់បន្តិចថាយើងរងថ្ងៃយើងនៅតែសបកយកប្រពៃណីយកទៅលៀបថាហ្នឹងហើយ Buddhism ឥសូថាសម័យពុទ្ធគេមានធ្វើបុណ្យកាន់បិណ្ឌអត់ចុះពុទ្ធដែលបានឆាន់បាយបិណ្ឌម្ដុំអត់ចុះអត់ទេហើយមូលហេតុដែលអាត្មាមិនបង្កើតបុណ្យប្រពៃណីច្រើននៅនេះទី1អាត្មាអនុគ្រោះបរិស័ទនោះនេះអនុគ្រោះមិនថាយើងមានវត្តច្រើនហើយវត្តតាមប្រពៃណីទៅកាន់បិណ្ឌកាន់អីអាត្មាមិនចង់បំបាយបរិស័ទទេកុំឲ្យវាមានកំណត់មួយថាអូអាត្មាមកបកើតវត្តនឹងចែងយកបរិស័ទអីទៅធ្វើចឹងចឹងនឹងទី1ជាចិត្តអនុគ្រោះហ្នឹងណាបើអាត្មាប្រកាសធ្វើការបិណ្ឌស្មានអត់មនុស្សមកហ៎មែនទេមួយក៏មានមកគ្រូសានេះដែរហ្នឹងហើយហើយអាត្មាគិតថាទុកឱកាសឲ្យញាតិញោមទៅតាមវត្តទៅតាមអីដែលថាធ្លាប់ធ្វើតាមប្រពៃណីអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយវាកាលណាបើកើតធ្វើច្រើនកន្លែងទៅវាបែកបរិស័ទទៅនាំថាមនុស្សហងៃទៅប្រជែងគ្នាតែរឿងបរិស័ទតិចបរិស័ទច្រើនហ្នឹងថ្មវាមិនចង់ធ្វើអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងទុកឲ្យខុសគេមួយចុះថានរណាចង់មករកថ្មមកស្ដាប់ធម៌ណាមកថ្មអង្គុយពយល់ធម៌តែប៉ុណ្ណឹងឯងណាបាច់គិតអីច្រើនណាកឋិននេះញាតិញោមចង់ធ្វើមកដែរតែប៉ុន្តែវាគិតតាមវិន័យទៅបើនិយាយមែនទេណាបរទេសនេះมันកើតជាសីមាធ្វើកឋិនកើតវត្តណាក៏ដោយវត្តមានពហិអត់ពហិអាត្មាសឹងចង់និយាយចឹងថាបើគិតតាមវិន័យឲ្យត្រូវមែនទេហ្នឹងគឺថាសឹងធ្វើកឋិនកើតព្រោះអីដីវត្តនៅតែយកពុនដដែលហ្នឹងព្រោះដីវត្តនៅតែយកពុនដដែលវាមានទៅជាវិសុងគេមកសីមាសិវាចង់និយាយញាតិញោមភ័យធ្វើកណ្ណាលបោយទេនេះមែនទេទៅ
Tam vì nấy cứ bị xong kia mà xì má cứ trao chạy đầy sáng kia ở dọc bốn là sọc má thơ thử sọc má sọc thay sọc dễ đông tư để kỳ dô vì nấy lại nắng cứ trao thơ thơ bần bần nào đầy dọc bốn là đá với mình chỉ bị xong kia mà xì má ai vía chẳng vậy thì nằm phải à, không biết nâng à trâu à đây nấu bong pun nắng vì mình ai tôi chỉ vì xong kia mà xì mà thì mình ai tôi chỉ đây xong thì bây giờ vì xong kia mà xì mà cứ krau pi ca kro krong bỏ rọt đây nắng cứ chỉ đây ai cởi đi krau pi ca vô pun bỏ rọt à nắng bàn tôi chỉ vì xong kia mà xì mà hay phải cho xì mà ấy bàn nó bỏ cái đá lưng bây giờ thay xì mà prai thả prum đan là bong dân phu là bong ở tôi chỉ bỏ dân đạch mục hay bà kên tôi chỉ đầy xong cát vì tôi là cái chụp vô bốn và nó vô bốn bên đầy xong ấy vía vô nữ nên phớ phớ bà là cái bộ của bạch nâng nâu ní nâu ní tôi bây chết bà cát vọt hay cái đó cả nó tập bong bốn này nâng này nè phu rọt cái men vô vì này dân nè nâng cái nó tại đây ô dưới lý dân chẳng bên nâu sọc mai dân cái đó ấy cái đó dân hỏi nó có bệ hạ đi chi dân tăng vị đà mốt lục dôl dôl vì này nâng chẳng bên đây vọt nâng tụ bay mấy cái ọt dô bốn này phủ đây nâng về tôi là chị đây ruột bốn chứ mà nuốt này mà nuốt ruột bốn này mình thấy nè nẹ bố nó còn mà nuốt ruột bốn này ăn miền bóng ăn miền bóng bốn này nâng ngày phù mình vô rô xì ấy đây vọt có ọt bóng bốn mà nuốt nẹ bố có ọt bóng bốn này nâng ọt chụp vẹ kê tê bây mà nước ní bong bún ơi kê đá mên nẹ bùa đề mên tên tao à nâng à bong tạ bong ấy nó đó nâu có hóa tôi phơ cá kê bên cạnh bạc hai bong bún chung rọt ờ đó một bùa mên nè ơi tôi bong bún chung rọt đây đây kênh chẳng đây trời trời à thế đại xa rọt dân dưới đông tư bởi chi dân tăng bị đau máu cứ thà nẹ dồn dồn bột sạch nè tăng bị phở bát sầm mây chê bà man máu mấy dồn hướng nâng hả dồn hướng nâng hay nâng còi còi máu được phở bát đoạn đuông ấy có lục dồn vì này nâng chẳng bằng vọt hôn mà đó là ngày nâng mình bong bùn tề nâng tụ bây đây cái đào thì krong cái đó đây nè cái đó đây nâng ọt bong bùn tề bạn tới chuyện đây bột sạch nè từ chuyện đây hay thằng vị sùng kiềm vị sùng kiềm mình đây thật sọc xên xên cào pì cà cục cường vô bồn cò bò rọt nâng chẳng vô tịch tịch nấu thôi mình chỉ thay thế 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 vấn đề chạy bờ phơi cả thân nó cũng phân sự mà vọt nắng phân kia mà sự mà mình bằng kia mà xì má ưu tiên hả bộ phụt bọn ta thà sọc nà nì cung nà để nè tờ nấu sọc nô nì cung nó chỉ xì mà cái lấy nâng thư bàn đáy bọn ta thấu bộ mô lô bộ màn vóa nó chung hề thằng ọ vụ việc ạch ca chia vì xong kia mà xì má nâng ngài ừ, bạn nhé lại nâng nè thơ cả thân à lên mạnh dây tích tích nhận nhôm thảo ô hư lành cả anh chụp thơ mấy nè nhưng nhóm đâu ta thuê cả thần cả tại bánh hà lô kra cổ rộng thế tại cả thần bao nhận nhóm thơ này cái đó thơ sọc mai cái đó anh xong đôi khi nè nó có nông vì này nó cứ tha ôi ta lô ban trăm và xa đôi thơ mán trăm và xa mà tôi cả thần bàn ạ tụ bay cái lấy này mình chỉ bạp vật bạp cái đó trăm xa rôn cô cái đó trăm xa tà na cái đó ôi ta ban trăm và xa ai tụ cả thần bán nhận nhóm thơ anh xong cả thần bàn thò mà đà bên sầm căn tham ban hay ta tham trâu tư phơi cái cho thân nô tận á đường bọt tham này à nó chọc bọt nhận nhau mà tại tham chồng vậy nó chưa vậy tha cái lại lột phơi cái thân nọ ngay nó về bọt ba nô bọt tê nó về bọt anh đang sầm mai này này đây nè nè ô rót cái men vô hướng năng nè hướng bên đấy nó tận đầy chứ
đầy bỏ rọt đá nó bằng phun dù rọt đá vì ở lại tư chỉ vì sông kiềm bàn bịa thờ vị sông kiềm vị sông phải đập xình other land different land cứ đầy xình cao bị cao cực cực bỏ rọt nên chẳng chẳng bàn đầu sọc mày dân cái lãnh khá khơi hạt đầy về tình này bấy cái chè chồng vốn vì ọt bằng phun nàng em mày tên nè nè ô tri nàng ngon từng ôm mong ngon mò bây giờ bạn riêng nàng ấy mình ngon bơm thọ riêng sao mình đang ngon lượng ấy nè đó sẽ đáp khác bằng cách ngờ bạn liên tam tình nào chẳng bị đau mò đấy nè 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 อัจฉราแน่ดอกดำเนียนมือให้ลือเพียดบันทงโยลคลาโยลมันลือเนี่ยยืนนั่งไปเกิดอัจฉราอ่าอ่ามันเจนเตเนี่ยดอกดะโยลมันจำว่าอัดรวนนั่งเวียจมนุยคเนี่ยพเนจให้นั่งตะจีนั่งเวียช่วยคเนี่ยโดยสมใบแต่ยังสดับจังบุษฐาเคยกายวิการเนี่ยยิ้มไปโดยแห่งนั่งอัตรัก bên đó mà phía một phía nó là đạo trần đồ mơ trần đồ và nó chạm hay dồn hay nó phê để dồn mên tên tới thô mên chìm rớt bằng sản đạp tàu bà rùa chân mên ấy mê rộm chân ấy nâng à tập bốn นั่นไงอ่าอ่าพวกเฟซบุ๊กอัดเซอร์เจนลิงอ่าอ่าพูดมาตะบงไลก็จังได้สดับทัวตะบงตัวละเมียนเรื่องเรื่องเมียนไอ้ด้วยนะเรื่องในเตียนในจังเต้าให้อ่านในซองบ้านมาบ้านมาในจังเต้า chỉ chọn sẽ đạp cái lương dẹp thôi mấy mà đồ bỏ bạch đừng đập ấy chật ấy chỉ được sật ấy đó lâu dây rương dây ấy là anh chơi sẽ đạp bạn nè nè nâng pru nè tầng ơn nâng sâm mê thua nè chất tầng ơn nâng dù bị chất tầng ơn nâng hơi anh đi xong mẹ nâng lên chọn đằng ngọp tao nâng cao chị ấy tiếng lên chọn kịch bố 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 ơi kịch là lâu nâng nên vừa lâu nâng bàn dân kịch khơi nhà mồm ta chết rồi ngay sai sai cả lắng dùng đằng mà nâng mình đấy lâu sai mình đấy cả lắng dùng đằng tụ bây dân cùng rôn đã cà phê thật sai tôi nên tôi nói chung cá về cảm thấy rất bài bồ đề nè bạn cho tụm rôm ta chết rồi thì nên thì họ ngay mà phong bây giờ là không đi cả mà bây giờ đã chết hà sập buồn này hay bà mình vô bị chặt chơi từ sạc năng tế xung bay ta sân là người dân vô lại cho bà hay sân vô lại cho bà tê sân phải ấm nắng vô lại cho bà tê chơi từ tha đây nó không nó được slate đó nè bằng chật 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 lờ
lơ cái lạnh slide ấy, chạy lơ slide ở bên focus lơ slide với cùng ơi chạy chom rùm á chom rùm bên mỏng lơ slide nó ở bên focus tới lơ slide nè nè vừa bạc tới rùm thoải lên chỉ bàn nó slide vậy nè ưu tiên hoa lơ cam một bọt chứ mới cam một bọt nè nè dừng chờ cái thắng được miền ấy sờ phèm sờ bay sờ đọc ấy anh chờ tha nè can ở vô nè à có sao là cam một bạn nô không nâng cầm pi thông thông bây giờ sắc xa bằng bài tâm biên đồng ọ ấy mà bà riêng ấy bà riêng tí tí tâm bà chô bị thông tí tí bà đá chạy xa một bát còn nô không nâng ở đây xa chạy thô còn nô không nâng cầm pi tâm bằng bơ còn nô không nâng này chẳng ấy ban ban dân khơi thà cho kia tham mui xa mai bà bột nâng mấy kì xa đạp tâm mấy cô xa mai thua chẳng đó dân quê tớ vì chạy xa rạc nha mau bì tổng ọ bạn dân ban ra cái tham muối cứ muối pi cứ pi nâng pi nâng sấy nâng này thì ọt bài từ đó thò ở đó tôi chụp bàn thì bà ca sầm lạp sạt ca lùi trọng nè đất tì dân để xa nó khẩn là thà anh mình sầm lạp anh mình ấy chẳng bên cho ở đâu phải chay về dân mà dân bây giờ đang à nâng đâm bay vô mua bán với thầu vô lấy khla thầu vô đòi mũi thầu vô đòi cắm thầu vô đòi thuyền hay ta can anh vậy đòi mũi đòi cắm đòi thuyền đòi chè bị thòm ta mình chè bị thòm viên chè hạt cào đây chẳng á chẳng mình chè bị thòm tới trong chân mau ấy gọi đằng này địch mai chơi ta chơi dùng nuôi kê rồi ngày sống nhân nhóm có chơi sinh ngon chứ mấy có chơi thì rồi chẳng đại cận môn này lục lục cái giờ xưa đại cận môn này sầm nô thằng ngon đại cận môn này hay cho sầm nô về đại lợi biển năng này ôi tập bẹp con khâu hình trấu bên đại lợi biển năng thế và tham ăn đăng ngạc các bà khâu các bà thầu ấy côn chào khâu côn chào thầu hư cái đăng ấy tham ăn bám nước mà ở lệ cặp bồ tới tham mất ban chiên tận đó là hiền à cắt thành đi khâu đi trấu hay vậy nhảy tốc với ở khâu thế mau bị năng à mau bị đăng các bà về nâng đăng ạ có sao đăng có sao chứ bà tớ nâng à dây màu với ọt trâu dây màu pra chạ ca bất dân mấy dân đăng mà nước trên màu uốn uốn đấy đăng á đo cái dao đăng nâng nè đòi mũi đòi cắm đòi thuế đòi tốt đòi ẩn trên bị bị thòm nâng á chứng minh cha bị thom tớp chỉ plau cắt nè khá thấy riêng bị thom dữ plau viên thật là ọt viên nghe năng cắt đúng không ai bảo thầm mình riêng bị thom tớ ấy riêng muối chè mùi hãy plịch bình hiến muối chè mùi hãy plịch bình nè đã bị thom miệt ca thôi ai plịch có vấn đề cô ca khó trâu ọt plịch ưu tiên hò bởi riêng hai ớ bạn cần lực màu bình nâng ưu tiên hoa thà bà nà thì bà thầu dô mất bà thầu dô bà nà thì bà mình xâm lạp sát đứa ca xâm lạp sát nâng kích đôi mũ miên mũ bì mô hạ mũ lưng tô xạ mũ cái nhé cần phần nâng dương ai kích bà nà thà ta ca xâm lạp sát cắt cao đôi cổ xò là chết đứa ạ cổ xò là chết anh có sao chết chân sầm nô su ta sầm lạp sạch với kênh lột đăng ba bảy bốn đăng ạ mẹ hết vì không biết ca sầm lạp na chị bốn để tụi bay và kênh prea cả đâu ấy giờ lấy nâng này đăng ba đây nâng tê ở đây à năng về tôi vô vì khả nạ chật nên à chế tần nà nè xâm lạp kì xâm lạp lụa dân hỏi ngay dân nâu tới cho hộp mùi chạy đại tế cho hộp thay dân hộp sạch đá dân quẹ quan à năng à quẹ quan xâm lạp
dân đâu ta chụp chạy đại tình nắng á hay bà dương chỉ nè vị thiên nè hồ bà lái à nâng kì mình bẹp bò chỉ vật sạch để mà tha mình rút luôn để bờ kích than chẳng bà vô thà hộp sách bẹp bò nâng ca sầm lắp ở rút luôn để cái bị hộp sách nè đâu bà rương là bỏ chờ tiết để bẹp bò nâng chỉ vật sạch ưu tiêu đức nam bệt đòi chẳng sất ta mau bị khlánh trầy rưu có nâng à chẳng sạch nè sạch nô hay tòm ọt hộp thân em bán ấy đấy lắm đâm bay đâm spay đâm và lại su ta cái bánh thân em sản lập sát màn đó và lại men phân thách vệ phân dưới vật sát màn cô đâm bay xong tè môi chị đây ngọt cho lên màn nâng à thu sai thu ấy su ta sẽ đa tham mân sản lập sát nè sống liệu một bẹn nè ọt sốt ọt tờ câu nè ngọt ọt màn cứt việc khơi tầm mà trúng á bà ở sân chỉ cà hộp sạch những việc xuất để bẹp bòn đằng cà sầm lấp chân cà sliệp bẹp của bà bòn cà bạc lan của bà bòn prau robot say say cái mồm thế này cái slo say say mồm pan chân móm đang ngọp ác sát om mà nó chết đốt phơm còn là đam bài với kênh lô của bà ô với nhà sát nó không nắng đang om mà nó không om nữa cứ cất cất về đó cất ban mà trung càng bên này cháy về tôi là chế hạ bị thòm nâng, vô là bị thòm mình chứ bác. Vì nó thành chân ấy. Bà xin chỉ rõ là ca hộp sạch và sợ tập biệt bọn nâng ca xâm lạp của bột hà mà nói hộp sạch đấy. Sở nôm bố mà nói hộp sạch tê bột toát đó. Tê bột toát nè, xong á, à rương nâng. Đói cái kích thà ca na và kết vì nền chân tớ, ôi cái khơi thà lọ. Tiêu tất xong rương pram thì muối xong ôi bị khẩu năng nâu tạc nông prey ở đôi nâu khổ cột ở đôi nâu khổ nông vọt nâng tì muối thì bí xong ôi bị khẩu xong nâng xe liệt xùm liệm biệt tà rô bó băng sko lê đà rơ cơ tuộp rơ ai dô mô đê dân tàu thì bấy ôi nâu tạc rô một lộp chớ ở đôi nâu khổ nông cột muối prey muối một lộp chớ khó khổ à prey cơ nông prey ở đôi nâu sọc mùi tiết nơi na cái đói nó ăn prey nó ở đây nó không rung không ở đây nó không ấy ở nó không lục chờ hay mùi tiết mình ở chan trầy sạch năng bộ sông sơn nôm bộ bát tây bát tọt tì pram tham nó ở đây pra tham kịp sâm ở đây ở phu tham luôn anh tram năng tập một tập nôm bạch phai chờ prey ấy tram về từ ấy ban vợ ông xua tham mình yếu tê và toát kho từng pram đây là anh sống nâng này anh ban thơ bẹ cả đào nữa khuôn ấy nâng thơ ban bẹ cả đào lót hát phóng bạch đào từng pram bởi mà nó bị chong lối chong ở cái mơ khơi thao việc bò thì xuất nâng nâng chẳng vẫn bỏ ông mình hám ấy là na chong nâu bếch nâu tử là na chong nâu krom lộp chớ nâu tử na chong ọt chan sách ọt tử sạch lơ ca chơi rơ bần đòi dưỡng đòi ọt chan sách mơ mỏng à nụ chan sách khổ cái nhé bà sân chứ việc bẹp bọn nâng ca chan nâng việc khó đôi mà thà chân bạc lan màu vọt đấy có khổ đá em đang cần dòng màu cho mà anh ấy bần xu thầy dân bạc lan đôi có dân bạc tròn nâng ấy mơ có màn có lô mà đo nâng hay đăng thà dòng màu cho mà anh ấy tạm lâu nâng nè đòi riêng bị cha tần nào ở chế ba bạn đăng thà về dạng mạch hay đập bên này chân khẩn đăng thà mô hạ mô lần tô sầm mô cả lang chi chìm mô này ca sầm lạp sát dạng đăng thà chất na để nằm ở sầm lạp dạng đăng phliem cứ tô sạ mô là chất hay nhé nè về miền là mô hạ hay nâng tô xã nâng chìa mù lệ rồi vuông thông nít đôi chìa tô xã mù lệ chật bì nít đôi chìa chìa tô xã bì nâng về đào tu chìa mù là hết ôi xâm lạp xã chứ bà xâm nuôi kì xua thà chô nhóm mình trong xâm lạp tê vân tay việc đạch dây dù bê đào tớ việc khliên bê bà mình xâm lạp vì bò rì phô tê vì khliên khlăng chắc ngà ca xâm lạp nâng mình xâm lạp đòi khliên đòi lô phẹ tê
đời xa clean à clean nó tua clean nó bị ai cắt mùi lô phe nâng à vấn đề mềm này tu bây sầm lạp đời xa clean chỉ hai cái đó vấn đề pe sầm lạp nó đại khát thời chỉ tô sẽ vì pro ấy bà sân chỉ dương miên mê ta anu kruk pua thắng này anh có trâu ca chỉ bất nhóm có trâu ca chỉ bất được cái nhóm mình sầm lạp này là ca đi tại bậc pe nâng sầm lạp cắt cứ ọt miền thô mê ta nó phân chất vì mẹ tổ xã nó màu chùm nuốt bạn xâm lạp cả tu bây đòi hai na cả đòi để ai kia xâm lạp nông chứ ba đã đăng là nó ngọt tới chứ ba mong tụi bây chia xâm lạp nó mẹ đòi đòi khăn đòi cao xâm lạp đồng bây vô từ lụa trong bàn lôi các anh nó về chia bồ rê chia tập bạch chạy kể là chia bạch chạy môn rùa lô phẹ chia hạt môn vẫn là xăm vô tập bạch chạy đại khát thời chia tổ xã bờ sân chỉ mình nông miền ta có buộc pro trong bàn lôi mến sọc chặt đồ một bò ở sạp kê từ rồi FC nha cái nhé chứ bà hả năng năng nâng à trời à đôi mà tha nâng bởi yul tha dân con tự tinh sạch sạch sạp mò bị xa nâng chỉ cả báp tinh khổ áo của bạp tinh lan của bạp tinh tia của bạp thứ ấy mình bạp ở lâu xưng là thát đọ ta hớ mới bạp từ tiếng nâng ngày phụ việc cầm nết kết với nấu cột kia khăn pe nâng cái này mình riêng bỏ ra mặt đấy mình ở trong ngõ lều nè đồ riêng bỏ ra mặt mình ở trong ngõ mỏng tại bởi mình riêng bỏ ra mặt thôi ở trong ngõ lều nơi ta tham mà bị dân tinh bằng kia giờ làm mà bị dân tinh cái bây giờ làm cho à đôi ao chim ao ấy rôm sạt rôm ấy anh nó có một cái dân tinh bằng cây giờ làm đây phần xu tham mấy cùng chặt cho ba bởi ở tàu ờ đôi bà lè đôi ấy bực dân mình tính có cái mình tụt đâm họp cho ca chân đây hay tụt đâm với ngọp xa đây rồi ở đó họ ở xu thật say đại biệt mền đấy đang ấy tưởng ở đó phơ phơ ở tay phơ đom đom đang ở run có đòi bao man này mau bị dân ra cho láng ban cái phơ ở tay phơ đó thưa tay phơ ngọp có đòi ngọp sạt hồi chân này ở đó mạch đào đây nó nghiêm nó để nâng à đàn nó nghiêm với cát chân nông chặt tiệt nâng à à thưa mẹ lực lực rương mùi bộ ông đọc sài nó không có sốt mùi priêm mà nẹ nâng lưu thập bộ ông bàn trả đăng hời đôi kỳ dô tha mà nụ bò đi sốt ọt bạc bó là khăn chạy áp tì đề khăn chạy áp nâng cứ kỳ chong xâm đau từ lưu trầy sạch nâng hài priêm nâng hay bộ ông đăng môn đăng thật quạt nâng máu khuyên thường ấy mà sợp thập bộ ông bàn trả rửa ọt rồi ngày nâng bọn ọt môn tờ nè nâng vọt nâng hãy có chuông ngày nâng kì dù à sạch sạp để kiểm ăn hơi á nâng à dù mà bọn kênh bọn ăn ăn hơi lần chứ ngồi bọn môn môn nâng kì dù mà bọn kênh nâng bọn nâng mơ đó xù thà bọn bứt bọn cô đóm ta bọn cô đóm nâu sau rồi bọn miên khăn chạy bọn xù bọn dáng á thà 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 quất mình sau rồi bọn miên khăn chạy tì tì ủa cái thầu trâu à, nè, bà ông chụp chăn là bà miền khăn chả bà, cái kết thầu ông ọt chăn trầy sai chế nè, nên cái kết bà kế bà là khăn chả bà ông dễ thầm là khăn chả bà ông dễ thầm trầy trầy hình sai chế, còn mà giờ tu cái vô à sạch ăn nữa à, sạch bạ xa nó để ăn hơi nó vô mà bà kênh bà ông, đó là bà kênh hết bà ông từ tù điểm nó cột kết không chân hà, mình thầu ọt ở chăn này phải cứ tin sang say phòng cần là tu lại cái sự bài chết đấy phải chỉ mình chăn này ban mà sự tu sập phòng chập hai làm như một cam chăn mốc priem nữa
Phép anh mình thở ăn chăn là rồi bỏ miền clan cha tới à lâu chăn và chư anh đang mốc đang đầm móc vẫn ăn mọt đấy tôi gọi bọn chăn hai bàn xua thiệt xua thế bỏ bật bà cô đóm môn ní bà cô đóm thá mình chăn rồi bỏ miền clan cha tê hay đấy bàn chăn nồng mốc chẳng tôi cô đóm là dây mình bật rứ tê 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 thà cốt dây bật ta ta tha quất chốc chăn rồi bỏ miền khăn cha áp hỏi ai bạn xưa ta thật xây đây chỉ khăn cha áp đây bỏ ông chồng vậy nồng khăn cha áp đây ta tha quất sầm đáy cứ kỳ lệ miền lô phe tô sạ mô hạ y sa ca chẩn nai ca mơ nghe ca chia bát ca cung cuôn ạ khiếp chia bát mơ nghe mơ thọc đây chỉ thu ạ cọ nó không chất ta tha quất hao thá chia rồi bỏ cha áp trên nâng sách đã tha quất mình hai thả chưa rồi bỏ mình lên cho áp tệ vô là tôi xua nẹ với riêng nâng chụp chân này nâng khá nâu chụp à khiếp chia bát chụp sở lạp khá nâu nâu nâng à nâng ớt qua là cái lạc nâng sấy vòng chân ca lưng hay tôi vô thả bò để sốt vô thể ớt chân sẽ áp tập bất nâng và phút dưới xoay xoay mô cứ thầm mến trăm tên lo chế kê cứ miên hạt miên phó nó không nâng ngay bà này thì bát đòi cầm đòi cầm chỉ ca vậy cầm đòi thuế chỉ ca giờ thuế nâng vào chạy thuế nhé cái gì thuế cứ thuê đời thuê sầm lập đời khuôn ấy hay đo tam về chạy thuế thì về chá về chi kia ở tới sầm lập ra kia ở tới sầm lập thấy nhé vẽ phần chẳng